Illeq toqqaannartoq aallartippoq. Unnummut aallakaatitsinitsinni maani Nuummi Nuuk International Film Festivalertoqarnera sammingaatsiassavarput. Ilaatigut atsaruusatut ilisarisimasarput Aagga Dam Pedersen maani pulaartorissavara. Aallarniutigalugulu soraarneq ikiuukkusussuteqarnerminik meeqqerivimmi sulisartoq aamma maani isersimalereerpoq, pulaaqataalu tikilluaqquakka. Illeq toqqaannartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa siullermik Ane Maria Møller Lynge, Kommuneqarfik Sermersuumiit, Kaalat Hansen Olsen, kiisalu Lydia Mathiassen, tikilluaritsi. Qujan. Immaqa suna tunuliaqutaralugu pulaarnersi nammineq ilisaritilaarussi, Ane Maria siullioriaruit. Uanga Kommuneqarfik Sermersuuminngaanneerpunga, meeqqeriveqarnermut atuarfeqarnermut ingerlatsivimminngaanniit, meeqqeriveqarnermut immikkoortortaqarfimmi pisortaavunga. Tassanngaanniit peqataavunga. Aa. Illit? Ja, tassa siorna tassa pensionererpunga immaqa oqaannaruma. Taamaammat uanga uninngaanniit nalugakku. Taava meeqqerivinnut takoriarakku puviami sulisussaaleqisut. Angerlarsimaffitsinni qanittunnguummat saaffiginninnikuuvunga januaarimi. Suli taakaniippunga. Aa. Taanna sammisussaavarput unnummut. Illit suminngaanniit pulaarpit? Uanga ulluinnarni meeqqeriveqarfimmi puviami aqutsisuuvunga. Tassa Kaalap aqutsisorivaat. Ja. Ulluinnarni Kaala suleqatigivara. Tikilluaritsi. Qujan. Tassa taanna soqutiginartillugu illit utoqqalinersiaqalereerlutit soraarninngoraluarlutit nammineq toqqagarnik suliartorsimavutit. Aamma nutaarsiassatigut takullattaavarput. Taanna oqaluttuarillualaarsinnaaviuk? Ja, tassa uninngaannarni uanga nalugakku. Taamaammat taanna qaammatit arlalinnik uninngariarlunga inuttut misigisimallunga soorlu inuttut nakkaraluttuinnarlunga naleqassusera apparsimasoq. Taava januaari aallartimmat tusariarakkit pissarsiortut. Taakunga aperiartornikuuvunga. Tigulluarpaannga qujanartumik. Siullermik tassa amigartagaaramik 8 tiimi ullormut tigusaleraluarakkit kisianni timmiga malunnarpoq taamarsuaq sulisinnaajunnaarsimallunga. Taava isumaqatigiissuteqarfigivakka ullaakkut ammaasuusarlunga ualikkut matusisarlunga. Qassinik ukioqarpit? 68. Aa. Torrak. Lydia, taamatut saaffigineqarnersi ilissi taamani qanoq tiguisiuk? Uagut takusinnaareeratsigu sunniuteqarluartoq meeqqerivitsinni, pingaarnertut meeqqat aammalugereeramikku. Nalunngilaakkaat aggertuaannartoq ullaakkut ammaalluni. Taamaammat uagutsinnut sulisunullu aamma toqqissisimanarpoq. Malunnaataaqaaq assut. Ane Maria, ilissi kommuniminngaanniit paasigassiuk soraarninngoraluarluni meeqqerivimmi ikiuusoq taasartoq. Qanoq tiguisiuk? Qanoq taamaattunuku qanoq atorfissaqartinneqartigisoq? Siullermik tusaqqaaratsigu soorunami torrallatatut tassami tiguarput. Aamma tusarluartorujussuuvugut taamatut periarfissiisimammat ullaakkut ammaalluni, taava qulingiluat tungaanoorluni, ualikkut takkuteqqilluni, pingasunut taava tallimat tungaanut sulilluni matuseqataalluni. Tassa periarfissat taamaattut amigaatigisarneri napparsimasoqartillugu. Torrallaasutut qanoruna, periarfissaq pitsaasutut isigalugu una ajunngitsorujussuarmik tigunikuuarput. Nalunngilara meeqqerivik puia angilaartuusoq, qanoruna meeraqartigisoq? Ulluinnarni vuggestuemi 24 inissaqarpoq. Taava børnehave taanna 40. Taava cirka normering malillugu suli 15-iisarpugut. Aa. Ini agguataaqqappat? Ja, naqqani vuggestueni ini marluupput, 12-inik inissaqarput taava aappaa 12, taava qulaani 20 20. Tassa aamma børnehave taama? Ja. Marluk. Kaalat, aallartikkavit meeqqerivimmik sulilerlutit, qanorippa? Meeqqanik paarsisarnikuugatta angerlarsimaffitsinni, soorlu akutti imaluunniit aflastningit. Taamaammat sungiusimasutut misigisimavunga. Taava suliartorama meeqqat nuannarivaat. Ilai kiveqqusaraluaramik. Taava uanga oqartarama Kaala utoqqarami kivitsisinnaanngilaq. Imaattoq qaa. Upperippassinnagu ilumut utoqqaasunga. Suu, taamaalilluni sungiussisorujuupput massakkut. Nipunngasoqaaluttarput ilaa. Ilaanni aneqqusineq ajorpulluunniit. Aap. Suu. Inimi sorlermiippit, meeraaqqerivimmik imaluunniit meeqqat? Tassa apeqqutaasarpoq ini arlaat amigaateqarsimappat arlaanut pisarpunga. Taava maluginiaraangakkit ataani vuggestuemi amigarpata atersinnaasarpunga. Taakku naammaqutaallungalu. Uterfigeqqilerpassi ilanngutassiami takulaariarluta. Tassa Karen Hansen Olsen Nuummi meeqqerivimmi, meeqqerivik Puiami sulisoq, Qanoruumiit aasaq pulaarneqartoq ilanngutassiami takusaqarfigeqqaalaariartigu. Puiaq meeqqeriviuvoq allatulli meeqqerisunik sulisussaaleqiffiusartoq. Allatorluinnarlu misiliillutik sulisutigut ajornartorsiortarneq aaqqiissuteqarfiginiarsimavaat. Soraarninngoreersormi Kaalat Olsen Hansen atorfinitsippaat. Angerlarsimallunga uninngaannarsinnaannginnama eqqarsalerpunga takoriarakku Facebookimi Puiami sulisussanik amigaateqartut. Aap, misilillugu immaqa suliffissarsioruma. Tamanna januaarimi pivoq suliffittaarlunilu. Suliffissarsiorninilu pitsaasuusoq nalilerpaa. Tassa inuttut naleqassusera inuiaqatigiinnullu ikiuukkusullunga taamaaliorpunga. Ullaakkut arfineq-marluniit qulingiluanut tassa meeqqat aggiunneqarnerisa nalaani suliuartarpoq. Qanittumilu ualikkut pingasuniit tallimat tungaanut ikiuuttalernissaa pilersaarutaavoq. Kaalat soraarninngoreernikuusoq ullaakkuinnarlu ikiuuttartoq meeqqat ilisimavaat. Asanninneq tunniukkusuttorujussuuara meeqqanut. Aamma takusinnaavara tigulluarsimagaat taamatut suleriaaseqartunga. Naak ullut ilaannaannut sulisaraluarlunga. Kaalat perorsaanermik ilinniagaqanngikkaluarluni sulilernissaminut qinnuteqarpoq. Meeqqerinermummi misilittagaqarpoq. Tassa siornatigut meeqqanik sullissinikuuvunga, pisariaqartitsisut, weekendimi paarisassat, sivisuumi paarisassat, taavalu tassanngaannaq takkuttut paarsisarnikuugatta. Meeqqanut paaqqinnittarfinni sulisussaaleqineq nutaarsiassaanngilaq. Allaat siornatigut ilanngutassiarisarpagut sulisussaaleqineq annertungaarmat angajoqqaat ikiuutaasariaqartartut. Sulisussaaleqineq ajornartorsiutaavoq soorlu aamma Puiami allatullu aaqqiiniarsimapput. Kaala pensionistiuvoq kisianni aamma inuiaqatigiinni akuunissaa suli kissaatiginarami. Utoqqaat aamma pisariaqartippaat suli inuit akornanni akuunissaa. Taamaammat soqutigisaat aallaavigalugit maanna qujanartorujussuuvoq uagutsinnut saaffiginnissimammat, imatut aalajangersimasumik ilinniagaqanngikkaluarpaat kisianni meeqqanut akuunissani nuannarisorujussuuaa. Meeqqat tunniunneqarfianni aaneqarfiannilu aalajangersimasumik sulisumik pisariaqartitsisoqartarpoq. Isumaqaqaaq uagutsinnut meeqqanullu sulisunullu, nalunngilarput ammaajuaannartussaasoq. Aamma piffissap ilaani matisioriaannartussaasoq. Toqqissisimatitsivoq inersimasunut sulisunullu taavalu meeqqanullu. Nikulas, qaangi. Kaalammut uteqqeriarutta. Sulisut allat assigalugit naleqartinneqartutut misigisimavoq. Taamaattumik soraarninngornikut allat namminermisut misileeqqullugit innersuussutigaa. Meeqqat malugisinnaavara nuannarigaanga aamma toqqissisimasuugama meeqqanut tunniussassaqarlunga meeqqallu qanilaarfigisarpaanga nuannaralugu. Massakkut nuka. Nuanneq. Aani Maria. Tassa nalunngilarput aamma nutaarsiassatigut tusartuartarparput. Nuummiinnaanngitsoq meeqqerivimmi sulisussaaleqisoqartarpoq. Kommuneqarfissammi maani, kommuniminngaanniit qanoq iliortoqarsinnaava sulisussaaleqineq eqqarsaatigalugu? Tassami soorlu una, soraarnerussutisiaqartut, taanna periarfissaq pitsaassuuvoq. Aamma soorlu uani oqaatigineqartoq Kaalap nammineerluni kaammattuutigivaa suliartorniaritsi ima piumagussi. Soorlu taanna ilaatigut sakkuusinnaavoq. Aamma eqqartullatsiarparput, siusinaarlutik soraarnerussutisiaqartut aamma taakkuusinnaagamik suliartorsinnaasut suli sapinngikkuni. Soorunami aqutsisumut attaveqarsinnaapput isumaqatigiissusiorlutik piffissaq qanoq ilinerani sulisinnaaneq pillugu. Pisariaqannginnami 8 timeqqissaassasoq kisianni isumaqatiginninniutigineqarsinnaalluni qanoq sivisutigisinnaanera. Apeqqutaalluni qanoq atorfissaqartitsitigineq. Kaala, tassa nutaarsiassatsigut ullattaalerputit, aamma oqarputit inunnik naapitsisimallutit, taanna oqaluttuarisinnaagakku. Ja, tassa soraarlunga qulingiluanut aqqusernup illuatungaani ornikkaanga isigeqqissaaramigaluunniit aamma oqarpoq: Fjernsynimi takunikuuakkit, taanna malillunga aamma uanga massakkut 4 timer sulisalernikuuvunga. Nuannaarlunga soorunami ila kisimiinngilanga sunaaffa aamma allat taamatut aallartisalereersimasut qujanartumik. Aap. Suu. Massakkumut, januaarimiilli maannamut suli taamatut sulerujoorputit. Suu, ila. Siullermik 8 tiimiugaluarami taava ikilisippakka oqaloqatigalugit 8 tiimit sivisuallaarmat taava oqarpunga 4 tiimit ullaakkut ammaasuuguma matusisarlugu. Aamma taanna tigulluaramikku qujanartumik. Taava ilaanni pisassaqariaraangama soorlu nuniagiarpugut Kapisilinnut. Taava Lydia oqarami qaami freertarlutit. Suliinnaavikkama ila. Taava taanna tigulluarpara soorunami ferie, nuniagiarpugut Kapisilinnut. Lydia, illit meeqqerivimmi aqutsisutut, meeqqeriviit allat qanoq kaammattorsinnaavigit? Atorluaqqunaqaat, ingammik, immaqa qanittumik najugallit utoqqaat nammineq ineqarinik, meeqqeriviit qanittuanik saaffiginnissinnaapput. Ukua ulluinnarni Nuup angallanissaq eqqarsaatigalugu bussillu allallu piffissamik atuinnarsinnaagamik. Taava najugaqaraanni børnehavemi qanittuanik saaffiginninnissaat taava kaammattuutigerusunnaqaat. Soorlu uagut taanna Kaalamut atorluaripput. Una eqqarsaatigissagaanni massakkut meeqqeriviit eqqartorparput. Utoqqarnik aamma sulisussaaleqisoqartarpoq. Tamakku aamma atorluarneqarsinnaanerlutik utoqqaat illuannut tiimialunnguilluunniit taakku qanoq kommuniminngaanniit tiguneqassagaluarpat? Tassami taanna, taakkua uanga naluakka qanoq suleriuseqarnersut. Kisianni soorunami nammineq naleqqussaaffigisinnaagunikku periarfissatut atorsinnaavaat taama. Uanga taanna annertunerusumik akisinnaanngilara. Kaala, siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa taamatut ingerlagallassallunga naatsorsuutigivara. Aamma meeqqat nuannarigaminnga taakani. Taava ilai massa oqartarput angajoqqaaminnut: Kaala maaniittuaannarpoq, meeqqat aamma malugisimagamikku. Taanna suli nukissaqartillunga taakaniinnissara naatsorsuutigivara. Puiamut Kaalatut ittumik soorlu ullormi 4 tiiminnguaq 8 tiimiinngikkaluarluunniit sulerusuttumi allamik takkuttoqaraluarpat qanoq ilissinnit tiguneqassavamita? Ullumi takkuttoqarami. Tassa Kaala malugisimavaa aamma taanna siammarterujoorsimasoq. Taava timaata pisinnaasat uanga apersoqqissaartarakkit. Meeqqerivimmi sulineq oqitsiinnginnami timimut, ingammik vuggestuemiikkaanni aamma kivittaarani atorneqarsinnaammat. Taava timaa aallaavigalugu apersorpara qanoq pisinnaasaqartiginersoq nammineq tulluartutut børnehavemi taagami. Taava ullumi pulaarpoq observererluni, oqaluttuuppara illit ilua aal qanoq ingerlasarnersoq, suut pingaartitarinerigut. Taava tassa nuannerpoq taamatut saaffigitillattaarluni uagutsinnut aamma oqiliallattaaqaaq. Aani Maria aamma tassa nalunngilarput Nuuk angisuujuit immikkoortortaqarpoq pingasunik. Nuup Nuussuaq Qinngorput. Tamarmik meeqqeriveqarput. Meeqqeriveqarneruna qanoq agguataagaasoq? Tassa Kommuneqarfik Sermersuup iluani tamaat ilisaritissagukku. Nuummi meeqqeriviit 19-iupput. Taava Paamiuni marluk. Tasiilami ullumikkut sisamat, taavalu Ittoqqortoormiuni ataaseq. Katillugit 26-iupput meeqqeriviit Kommuneqarfik Sermersuup iluani. Nunaqarfinniipput aamma dagplejerit, taakkua arfineq-pingasuupput, Tasiilami tallimat, Paamiuni arsuk, taava Nuummi Kapisillit Qeqertarsuatsiaallu. Tassa ulluinnarni immikkoortortaqarfimmi suleqatigisakka qanimut perorsaanermut siunnersortit suleqatigivakka. Taavalu aamma atuisussanik isaatitsivik visitationimik ulluinnarni taasartagarput. Taakkua aamma qanimut suleqatigivakka. Perorsaanermut siunnersortit agguataarnikuuaat meeqqeriviit akisussaaffigisaat. Ulluinnarni assigiiginnavimmik pigisaqarput ingerlataminnik, siunnersuisuuffigisaminnik, taavalu aqqutissiuisarlutik ulluinnarni. Tassa ullaaminngaanniit aallartittarpugut, meeqqeriviit inissisimaffiit soorunami naalaaqqaartarpagut uani meeqqeriviit kikkut sulisumikkut qanoq inissisimanerat, taavalu kikkut aqqutissiugassaappat, siunnersugassaappat tigooqqarneqartarput. Sapinngisamillu taakku saniatigut ineriartortitsinerit meeqqanut tunngasut soorunami ingerlattarpagut. Suliarujussuarpasippoq. Tassami suliarujussuuvoq immikkoortortat angigaluarluni kisianni aamma nuannersumik suleqatigiinnerput ingerlattarparput. Sammisarput alutornaq nuanneq qujanartoq isiginnaartartut sunnertillutik aamma nammineq taamaakkusulersimasut. Kaala siunissami sulilluarnissanni kissaallutit ilissilu aamma qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassi. Qujan. Qujan. Qujan illit. Illillu. Maanna sammisamut allarluinnarmut saattussanngorpugut. Maani Nuummi Katuami filmfestivalerneq aqagu septembarip 18-ianni aallartittussaavoq. Takutinneqartussat ilaat Kujataani ivikkerisarnermut tunngassuteqarpoq. Taassuminnga suliaqartoq naapipparput suliaanilu apersulaarlugu. Ivigarsuit soorlu uku, qangarsuaaniilli soorlu imaattunik suliaralugit ingerlanneqartarput. Ivigarsualerinerullu tammariartornera pillugu ilinniusianik YouTubekkut saqqummertoqarpoq. Uku putoortulioraangat tassa. Filmiliortartoq Arina Kleist filmiliorsinnaanersoq aperineqarsimavoq. Tassa imatut aallaaveqarpoq, projekt Ivigarsuit suliniummut aperitinnikuugama suleqataarusunnerlunga. Ivigarsuarnik taamatut assassortarneq tammatsaaliniarlugu, suliniummut filmiliorusunnersunga Maria Josefsen ilitsersuisoq filmiliorlugu taavalu taakku YouTubemi saqqummertussanngorlugit. Taakku naammassinikuupput YouTubemi saqqummernikuupput. Uku anarrimmut. Ivigarsuit qanga illukoqarfinni nassaasaasarput. Tammatsaaliuineq siunertaralugu ivigarsualerinermik ilitsersuutit tallimat Arinap naammassillugit suliarai. Ilitsersuusiornermini kisianni taava sunngitsoortarlutik. Sofiannguaq Christiansen suleqatigaa. Ja, tassa Sofiannguarlu taanna suliniut ingerlapparput, Heidi Selma pingajoralugu taanna isumassarsiuugami taavalu aamma aningaasanik katersisuulluni, taava suliarinera Sofiannguarlu uagut ingerlapparput. Maria Josefsen peqatigilluinnarlugu, immaqaluunniit oqarutta qitiutillugu. Tassa suliniut nuannersorujussuarmik ingerlanikuuvoq. Aamma suleqatigiilluarnerput malunnarlunilu aqqutaat tamaat nuannerpoq. Oqarsinnaavugut oqitsunnguamik tassa ingerlanikoq. suleqatigiilluangaratta. Taakku aamma pikkigikuloortarpai. Arinap suleqataata Sofiannguup ivigarsualerinermik ilitsersuutit saqqummersinneqarnerat pingaartuusoq isumaqarpoq. Nalunngilarput ilaa sineriak tamakkiivillugu, tamakkiisavillugu ivigakuluunnik mersertartorparujussuaqarnikuuvoq. Kisianni taava ikiliartuinnarlutik Maria kiserngorunikuulluni. Taamatut soorlu ilitsoqqussaralugu, taamatut suliaqartoq akornanni perernikoq ilaa namminerlu aamma ingerlatitseqqiisoq. Ivigarsuarnik suliaqarnissamik ilitsersuutit ivikkanik aallernermiit suliap aallartinnissaata tungaanut ilitsersuuttaapput. Maria kissaataa tunngavigeqqissaarlugit aamma projekti ingerlannikuugatsigit. Taamaammat pingaartinnikooqaarput Mariap suliai taakkua tammaannarnatik imaattoq pigiinnarneqarnissaa, piujuaannartinnissaa pingaartinnikooqaarput. Taamaammat isumaqarpunga isumaqartorujorujussuusoq. Immaqa aamma dokumentarsaqqisoq. Arinap ilitsersuutit saqqummernissaannik qanoq iliornissani eqqarsaatigilluartariaqarsimavaa. Suliarineq eqqarsaatigalugu tassa filmiliornertaa, piareersarnertaa, kisianni annertunerpaagami aamma katiternera. Ilaasorparujussuit immiussakka minutserparujussuit, tiimerparujussuit. Qanoruna eqikkarniariga, oqaluttuaq sunaana oqaluttuareerusukkiga. Taanna aamma piffissaq annertoorujussuaq atornikuuara tassunga. Taava suararpassuit nipilersuutitai, qalipaatai, suut tamarmik ataqatigiittussat. Taanna piffissami annertunerpaamik atuiffigivara. Kisianni aamma soorunami aqqutaani suliaralugu nuannertorujussuuvoq, unamminartoqartarlunilu. Kusanarnersiartarpakka ivigarsuit. Aallakaatitsivimmeeqatigaakka immaqa tamangajatta ilisarilluinnagarput Aagga. Aagga Dam Pedersen, sanileraangaqalu Mark Fussing Rosbach. Issiaqatissarput aaqqitaqalaarami isiliivippoq Laila Hansen. Tikilluaritsi. Tassa oqareernittut aqagu Nuuk International Film Festival aallartilerpoq. Sinerissamiillu nunattalu avataani tikereerput. Tikittunut ilaavusi Danmarkiminngaanniit, tikilluaqqigitsi. Aqqutaaq qanoq ippa? Takeqaaq. Ullaassa pingasunut makikkama. Qannaasa ittuinnaoqasungaaratta. Tassa putserami aamma ingerlaarnerpullu sivisulluni ilaa. Aap. Taamaattorli. Taavalu tassa apuuttukkuluuvoq maanga. Aap. Qujanaqaaq. Qujanarlu saaffiginnikkakkit. Yes, qujanaq. Laila Hansen aamma aajuna. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa ilissi ullumi tikinniutaa unnukkut maanga aamma toqqaannaq peqataajartorpusi. Aqagu tassa piviusulersaarusiarivaatit Lailap. Immaqa siullermik illit Laila oqaluttuaqqaarukku sunaana taanna piviusulersaarut? Piviusulersaaruk assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Kisianni aallaaviuvoq soorunalimi Aagga. Ila Aaggap taalliai suliaralugit imaluunniit qanoq assitalersorlugit. Kisianni imaappoq 70-iliineranut sanaqqaarnikuugaluariga. Massakkut qasseqarpoq 73, 74, ila. Kiisa 80-iliilerpugut inagu. Taavalu aamma Københavnimi sulisarnikuugama soorlu kanal Københavnimi takuneqartartut TV-kkut ila, lokal TV, taava tassunga atatillugu aamma immiuteqqaarnikuugakku. Taava isumaqatigeeqqaarnikuugaluaratta aamma isumaqatiginikuugaluarpugut qallunaatuinnaq sananiarlugu, patsisigalugu qallunaanut aningaasaqarnerissammata imaluunniit nutserikataasalluta ila. Taava kisianni tassa immiussereerluta, immiussikatareerluta paasilerpara kalaallisuinnaq aamma oqalissimalluta piffiup ilaani. Puigorlugu ila qallunaasartussaagaluarpoq. Taava oqaatsit taakku marlukattaa utikattappagut. Takorpiarneq ajoratta ila. Suu. Tassa tassunga killinnera uanga aamma tuppalliutigalugu soorunalimi. Taamatut inerneqarnissaa Naatsorsuutigisimanngikkaluarpara allaat Nuummut apuuttuinnanngorluta ilaa. Kisianni tassa ima Københavnimi takuneqarsimariarami. Innersuunneqarsimavoq NIFFimi takutinneqassasoq. Assullu qanoq, pattalaartinneqarnertuugaanga soorlu tiguara. Taavalu ima paasillugu soorlu Laila sammisimagai taalliarisartakkakka itisilernerulaarlugit soorlu saqqummernerulaartikkai taavalu immaqa uanga nammineq isummannik erinniortarama qiimasunik ilaa. Taava aamma erinnaat aamma kivittarsimagai. Taamaasillutillu aamma appillattaarneqartarsimasut nuannarineqartarlutillu aamma taanna assut qutsatigisarpara. Aamma tupinnaqaaq taamatut. Aap. Soorlu. Taava aamma una oqaatigilaarusuppara maannakkut soorlu soraarnertut imminnut isigilernikuugama. Soorunami inuunerisimasara aamma eqqarsaatigisaqigakku ilaannikkooriarlunga. Nikallersaanianngikkaluarpunga. Tassa spiralertinneqarsimasunut arnanut aamma akuugama. Taavalu kingornatigut assut nunatsinninngaanniit oqaloqatigineqartarlungalu oqartaatikkut ammarterneqarluarlungalu periarama maannakkut soorlu. Pisorpassuupput. Pisorpassuupput taavalu. Paasinarpoq. Imatut soorlu qamuuna inernilerparalusooq. Soormitaava taama nilliasimatigisunnga. Tassami appittalerninniilluli. Taava periarama imatut naammassivara una Lailap suliaa aamma tanngassimaarutigalugu nuannarutigeqqisara arnaqaterpassuanut spiralertinneqarsimasunut tunngatillugu. Tunngatillugu imaluunniit tunniukkusullugulusoq qiimmassaatissaattut oqimaatsorsiorsimaqigatta tamatta. Kusanaq. Tassa taamatut. Taanna ja. Unaana ila imaattorniarlugu. Una filmi, qanoruna, piviusulersaarut. Soorlu musikvideot tuusaq sanaajuvoq tamaat. Musikvideoliortarnikuugama taava pinnguaralugu assit. Ila taava avinngarusimasorujussuarmik taava najugaqarnikuugama taava aliikkutsiullugu. Tassami assuttarlugu ila. Saniatigut sulinerma. Taava akeqanngitsumik tamaat suliarinikuuara. Taamaappoq. Tamaat. Taperneqarnikuunngilagut taamaattumik kisianni tanngassimaarutigaarput tamaangarsuaq Nuummut tikissinnaagatta. Taavalu aamma uani soorunalimi arnanut taakkununnga aallappigitippaa ila aamma. Ja, pigitippara. Pigitipparput, arlaatigut ila pigitipput, ataqqiniarlugit aamma ila arnarpassuit nunatsinni immaqa 100.000-iisimasinnaagaluarpugut ila. Taava 50.000-iinnagut. Kisianni uani piviusulersaarummi, piviusulersaarutaanerpammi kisianni ila imaakkami uanga eksperimenteererlunga ila naalagaqannginnama kisivimmi avataarsuani, tassami avataani imaani umiarsuarmiinnikuugatta suna tamarmi qimallugu ila. Taava katiteriveqarlunga taava katiterlugu pinnguarisarlugu ila. Taava ukua aamma puigorumanagit tuukkami inuit aamma inuppassuaqarput suleqatigisarnikuusagut peerutiinnartartut. Aammami kikkulluunniit inuit tamatta nalaartarparput. Ila kisianni aamma iluatinnarami puigornagit inuuneq eqqaamassavarput aamma kalaallit uagut oqaluttuarisaanitsinni assiit tikittuarakasiigatta nammineq kalaallit pigisatsinnik. Soorlu angalasarnikuuvugut sumorsuaq, sumorsuaq assiliiveqarata ila uppernarsaatissaqartinnagit. Taava taamaalilluni arkivininngaanniit tassa KNR qujanartumik. Ilumut qujanarsuaq. Tassa KNR qutsatissaqarfigeqaarput. Suu, assut. KNR akuersaarnikuummat arkivitik takannaarlugit. Aaggami arkivimi ila ulikkaavikkami taakkunaninngaanniit taavalu aamma assigiinngitsunik arkivininngaanniit atorlunga aamma coronap nalaanilu. Tassa sorpassuit ila tassunga nipilersoqataapput tamakku oqartarnerattuut ila. Qujanarmi. Ja. Uterfigeqqiliipparsi. Markiuna aamma ilisaritilaarusullugu. Nalunngereerparsi uagut suliatit filmiliarisartakkatit fantaserpalaartut effektit tallit. Kisianni tamatumuunakkut allatut suleqataavutit. Taanna immaqa naatsunnguanngorlugu ilisaritissinnaaviuk? Ja, ukioq kingulleq Kammamma filmiliarerusutani uannut saqqummiunnikuuaa atilik Reclaim. Taava Aslimi ateqarpoq. Taassuma qangalili suleqatigerusuttarlunga kiisami soorlu Nunavummukartippaannga filmiliariniassagatsigu uanga ilitsersuinera siullerpaamik ilitsersuigami. Taava ilitsersuineranut ilinniartiutaa taava suliarinnillunga kivitseqataallunga annertulaamik. Taava imaattoq pissanganartuliaavoq sakkortulaarsinnaasoq. Allaanerujussuuvoq uanga nammineerlunga suliarinikuusannik taava pissanganarsuaq takutinnissaa. Illit taanna suleqataaffigisaqarpugut takutinneqassava? 20-ani takutinneqassaaq. Taava tassani Katuami isiginnaarneqarsinnaassaaq. Suu. Yes. Uterfigeqqiliipparsi. Ilanngutassiaq aatsaannguaq takusaqarfigisarput Kujataaneersoq filmiliortartup Arina Kleistip piviusulersaarusiaa pillugu piviusulersaarutip ussasaarutaa tassa traileritaa takusaqarfigeqqaalaassavarput. Tassa meeraallungali isigiuaannarpakka ukiumi imaattoq. Ajakkillu anaanakkullu attakkalu ivigarsuarnersorujoortut ukiumi. Juullitungaanut novembarip piffissaqarfigiunnaartarpaatigut immaqa. Arnat tamarmik suliaqarput. Suli navipput kalaallit suliarnermullu. Arnani suliaqanngitsunik takunngisaannarpoq. Katersuup kusanarputa suliaq aatsaat kusanartoq. Taamaattumik ivigarsuarniarneq pingaaruteqarpoq. Piiaanissaq pingaaruteqarpoq. Ataatakkut ima angalanilu qajamik tusarnaartarput. Anaanakkut massakkut. Asimi kipparsimaffiit eqqaanni qeqertaaqqanukarlutik killuiartortarput. Taava qajamik kinguaamik ilissuugut. Taava assut sorneq ingerlaterutulerlugu eqqarsartarnikuugama imatut. Taavami uanga peerukkuma unissooq. Nalunngilara aamma uanga sioqqullunga aamma sineriammi aamma tamakkuliortartoqarpoq. Atuagaatigivakka. Taanna tammattaaliuinnissaq eqqarsaatigisarsimavara. Qanoq ilillunga tammattaaliuinnassuunga. Kissaatigigaluarpara soorlu uangatut piumassusilinnik suleqateqassallunga. Qaammarsartoq. Maanna tassa toqqaannartumik kujammut attaveqartussanngorpugut. Hallo, Arila. Ja, hej, Inuugujoq. Hej, Inuugujoq. Halai. Qaqortumi qanoq ippisi? Qaqortumi ajunngeqaagut. Qulisimalaarpoq kisianni ullumi seqinnilaalerpoq. Ajunngilagut. Tassa aatsaannguaq takusaqarfigilaarparput suliarisavit traileritaa. Taassuma suliarinera aallartinnerani naammassinissaanut qanoq issimava? Oqaatigilaarsinnaavara sulini pingasoqiusaammat. Workshopit ingerlannikuuagut, taavalu aamma taakku YouTubemi ilinniutit ingerlannikuullutigit. Taakku ilutigisaanni Maria immiuttarnikuusimavara. Taava naammassereeriaratsigit workshopit taava ilinniutit dokumentaartaa taanna killorlugu aallartinnikuuara. Taava tassa suliarinera isumaqartorujussuuvoq, aamma peqataaffigalugu nuannertorujussuuvoq. Nalunagu arlaatigut tammatsaaleeqataalluni assassoriaatsimik tammariartortumik. Aamma Maria qanimut malinnaaffigalugu immiuttarlugulu atartanartorujussuuvoq taama oqaatigiinnaraanni. Tassa aamma taanna maani takutinneqartussanut ilaavoq. Suliarisimasarni siulliua takutinneqartussaq? Ja, tassa eqqaalaarsinnaavara namminersortutut suligama, namminersortutut sulininni suliffeqarfiit videoliuttarpakka assigiinngitsunik nittarsaassinermut tunngasunik. Taava kisianni piviusulersaarummik taama ittumik sulianni siullerpaatut taanna oqaatigisinnaavara. Qanoq ippa peqataalerluni? Pissanganartorujussuuvoq. Ja, upperiuminaalaarpoq kisianni nuannerpoq. Taavalu aamma tuppallernarluni qinigaasimagatta. Ja. Tassa aamma illit qanittumi tikittussaavusi. Taava imaappoq maani filmiliortorpassuullusi naapikaasussanngorpusi. Taamatut naapiffeqarsinnaaneq qanoruna pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqartorujussuuvoq, ingammik uanga nutaqqatut imminut taassaguma, makku ukiorpassuarni filmiliortarnikuusimasut qanimut naapissinnaallugit, arlaannik oqaloqatigisinnaallugit, isumassarsiorfigisinnaallugit, pissanganartorujussuuvoq. Aamma qujamasunnaqaaq taamatut periarfissinneqarsimagama. Siunissaq eqqarsaatigalugu filmiliornerup silarsuaani qanormita pilersaaruteqarpit? Tassa nunatsinni oqaluttuarisaaneq isigissagutsigu, ukiorparujussuarni allamiut ilaa tikittaramik oqaluttuarisaanerput oqaluttuariartorlugu. Taava massakkut qujanartumik uagut nammineq oqaluttuarisaanerput oqaluttuarinissaa pulaffigiartuinnalersimavarput. Aamma taanna tassami peqataaffiginissaa nuannerunarteqaara, aamma soqutiginarteqaara. Kujataa isigissagutsigu kisimi Kalaallit Nunaat Kujataa, tassa maani aamma oqaluttuassanik ulikkaarami, oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut. Oqaatigisinnaavara soorlu tullia suliassara kippartarnermut tunngasoq. Ilaa taannaannanngorluunniit imartoorujussuuvoq. Nikkulisarneq, orsulisarneq soorlu taakku eqqaaginnaraanni. Maani Kujataani oqaluttuassanik aamma ulikkaarpugut. Pissanganaq. Maaniinnissat taamatut filmiliortartorpassuit naapinnissaannut siunissamut qanoq iluaqutigisinnaaviuk? Qanoq pissarsiffigisinnaaviuk? Tassami filmiliortartut allat naapinnissaat imatut tuluttut taallugu networkingeqatiginissaa taanna qilanaarivara. Arlaannik immaqa siunnersuuteqarsinnaapput iliuuserisinnaasannik siunissami. Immaqaluunniit aamma suleqatigisinnaasannik siunissami qularnanngilaq arlaatigut nassaarataarsinnaasunga. Kisianni aamma matunik ammaassinissaa qularnanngilaq peqataanissaq. Yes. Arina, takusinnaavara immaqa Maria ivikkerisaani iveruteqartutit. Ja, aajuku takutilaarsinnaavakka. Kusanaq. Arina, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigu. Siunissamili iluatsilluarnissannik kissaappassi. Ja, uanga qujanaq. Ingasak. Ilaa nuanneq. Ilumut. Assut. Markit taakku nunavummiut eqqartortiakkatit. Suleqatigalugit qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Malunnarpoq maani suli taanna filmindustri nutaajusorujussuusoq naleqqiullugu nunavummiunut. Taakani soorlu tapersersorneqartorujuupput soorlu aamma aningaasatigut kisianni aamma inuit takutitsisorujussuusaramik soorlu nuannarinnillutik filmillu pingaartillugit soorlu oqaluttuat takutinneqartut assigiinngitsut. Taava pilluarnartorujussuuvoq ilanngunneqarsimalluni taamatut soorlu suleqatigineqarusulluni taakanngaanniit. Taava soorlu nukkannarluni aamma qamuunakkut kreativiunissamut taamatut sulissutigerusunnarpoq maani aamma taama annertutigisumik soorlu suliaqartalernissaq produktioni anginerusoq. Naleqqiussinnaagaanni maani suli nutaajugaaratta imatut soorlu akissaqarfigineq ajorpagut suleqatissarpassuit. Assersuullugu suut? Soorlu assersuutigalugu taakani nunavummi suleqateqarpugut immikkut qullilerisut. Uanga assiliisuugama ikiorteqarpunga soorlu marlunnik qullinik qanoq inississuissanerluta assi aallaavigalugu ilitsersorsinnaasakka immikkut nipilerisut taavalu soorlu makeupi atisalerisut assigiinngitsorpassuit. Taava maani aamma angorusunnarami taanna, taama professionaliutigisumik filmiliorsinnaanissaq. Taava ilinniarfigilluarusuppakka taakaniittut. Massakkut suleqatigalugit aallartereerputit. Siunissaq eqqarsaatigalugu naggueqatigut qanoq suleqatiginissaa eqqarsaatigaagit? Tassa soorlu siunissaq qaammarpasittorujussuuvoq. Taanna Akilinermiut suleqatiginerunissaa soorlu ineriartoruusaaginnaavittussaavoq. Aamma immikkut uagut tunniussassanik ulikkaaratta taakkunga. Aamma taakkua uatsinnut tunniussassarpassuarnik ulikkaaramik. Taava taamatut paarlaasseqatigiinnissaq assigiinngitsorpassuarnik piorsarsimassutsitsinnullu tunngasunik aamma filmiliorniinnaanngitsoq. Taava taanna qaammarpasittorujussuuvoq uanga isumanni. Suu. Pissanganaq. Suu. Laila, illit ulluinnarni Danmarkimi najugaqarputit. Filmiliornerup silarsuaani kikkut suleqatigisarpigit? Tassa apeqqut. Una sanavara, imaluunniit sananngilara, kisianni katiterpara taavalu nammineq assilillugu oqaluttuartillugu. Taava katiterpara nammineq tamaat suleqateqarnanga imatungaaq. Taava kisianni tassa ullutsinni kinaluunniit aamma soorunami filmiliorsinnaavoq taamatut, kisianni soorunami aamma immaqa avakallaanangajappoq sulinartorujorujussuugami. Patsisigalugu una inuusuttunut aamma suleqateqartarami qallunaat nunaanni, taava ilinniarfigalugu inuit. Ila filmskolemi allarujussuit, filmerujussuit atorlugit suliarisarakkit. Kisianni aaggak soorlu uterfigeqqilaaraanni aaggap filmiliarinerani taakkuinnaannginnami ila oqaatsit pingaaruteqarput aaggakkut silamiut taalliaat tassani isummat eqqissinissamut oqariartuutillit. Nunarsuarmi taama massakkut ila oqaluffiutigisumi oqaatsit tamakkua aamma tusartuartariaqarpagut, tusaqqittariaqarpagut, ila silarput allanngoriartorpoq aamma naluarput susoqarniarnersoq massakkut ila sorsuullutillu malunnarsiartortorujussuuvoq qallunaat nunaanni soorlu ila. Taava oqaatsit tamakku aamma pingaaruteqarput, isumaqarpunga tassunga aamma oqariartuutiginiarlugu aamma aagga aqqutigalugu. Taavalu aamma arnaagami akuttusoorujussuugami arnat namminneq taalluartut erinniartartut ila. Taava tassa meeraaltalu tusartalerparput ila erinarsortoq. Taanna aamma pingaartillugu tamakku ila qulequtaararpassuit taakku aqqutigalugit. Taava assorsuaq torrigivara immaqa Akilinermiunut suleqateqalersimanera. Tassa aqqut taannaagami ila taanna oqinnerpaavoq inuit assigiinngitsut ila suleqatigiillutik nukik ataatsimoortoq sumersuaq pilersitsisinnaavoq. Ila aamma Niffikkut ukua filmfestivaliortut torragisorujussuuakka assaat Proffit. Tassa amerlallutik ila suleqatigeeqattut. Taava assorsuaq pikkunarput. Ullumiinneq Kangerlussuarmi aamma ila naapitavut filmiliortartut allat nutaat inuusuttut aamma oqaloqatigalugit aamma nuanneqaat. Ila. Tassa taperserpassaq assut assorsuaq takannarsuaq ila kanatakkunni qangarsuarli ingerlaarput filmiliornikkut. Atorluagassaapput. Ila. Atorluagassaaqaat. Aakka. Nalunngilarput uagut meeraallutali illit tassa TV-mi aallakaatitsisartuusutit. Massakkut malinnaaffigineqarputit. Qanorippa taamatut malinnaaffigineqarluni immiunneqarneq? Una Laila immiussaa annertoorujussuunngikkaluarpoq. Kisianni nuannersumik soorunami aamma ikinngutigiikkattalu. Nangiarnalaarlunilu ila sooq uanga suugama suunngitsunga uffa ila eqqumiitsuliortutut aamma qamuuna amerlasuut imatut eqqarsartarput suugama. Asuli, imatut soorunami asuli sulineq ajorpugut nukippassuarnut tunniussarluta. Kisianni sammineqarneq nammineq. Ai. Nangiarnalaaraluarpoq kisianni soorlu. Soorlulu sooq uani soorlu arnaqatik pineqarsimasuullu soorlu. Soorlu suna tamarmi inernilertut taamatut naammassisutut suliassarisimagiga uani inuuninni. Soorlu ersertoq ila. Soorunami taamarsuaq nilliasimatigit, soorunami taama tusaqqusaartisimasutit immaqa. Taava sammineqalerluni naa toqqorfissaarunnalaartarpoq. Imatut qanoq takoqqusaartuunani inuulluni soorlu assersuutigalugu asimioqarfimmi uani nunaqarfinnguami toqquusallunga qallunaat nunaanni najugaqarpunga imatut akuleruttorsuunanga. Qanoq eqqissillunga soorlu. Ja. Taanna piviusulersaarusiannguaq Lailap ilinnut tunngasoq. Takusaqarfigeqqaalaassavarput eqqartoqqilaarniassagatsigu. Qaa? Atagu Lailap piviusulersaarusiaa naatsoq aagga pillugu traileritaa tassa ussassaarutitaa takoqqaalaarallartigu. Aano. Sisimiormiut ileqqorsuussuarnik ulikkaaramik. Aqaaseqarneq ila aamma taamanikkut assut atoramik. Meeraq inunngorpat, meerarpassuit aqaaseqartarput ilai artalippassuarnik. Sinni sukkuluuga maana, anaana maana, ataata maana, aappassaaneraminnga qujaginerugaannga. Qaammatallakkiga qallunaanngorpugunngooq. Haa. Qallunaanngorpugunngooq. Taava tassa aamma qallunaanngorpugunngooq. Imertunik takusalerpugut taamanikkut tassami ammaramikku aamma. Kisianni pigami aamma soorlu qallunaanngorsaalaarneq malunnarsilaalersoq. Vi er altid glade, selvom vinteren er hård. Ja, det er vi altså. Næ, for der er heller ikke nogen, der går i vandet. Det er for koldt. Hvilken en kulør du har, hvor den er frisk og fin. Min kan ikke holde sig. Hvad gør du dog ved din? Min? Det er min. Atuarfimmi qujanartumik pikkorilaarluni ilaagaanni unammineq, ila unammineq pikkorissuit tassa Danmarkimi. Laila, sunaana uani oqariartuutigineqartoq? Uani oqaluttuarineqarpoq Piffik. Taava Aaggap taamani peroriartornerani soorlu silaannaap taamaappajaarsimasoq. Aamma suliaagami imatut. Maani qamani eqqartornilaarparput soorlu KNR-imi ila sulisarnikooqaagut aamma tusartarnikooqagut imaluunniit. Tamanna nipitalersuineq ila atorlugu. Soorlu assit ilaanni nipitaaruteriarlugit taava manipulerit qanoq sunniuteqarfigalugit allatut nipitalersorlugu Aaggap oqaluttuaani, Aaggap naleqqussarlugu tassunga piffimmut. Aamma piffissaq taanna ila uagut ilisimarpianngilarput ila, tassami makku qallunaat filmiliaat allallu. Tassami arlaatigut ila piffissaq taanna akorniarsaralugu ila taamaappoq. Taava nipitalersorlugit taamatut qaleriisaallugit ila. Tassa ukiut 60-it matuma siorna 64-imi tigivunga Qallunaat Nunaannut. Assersuutigiinnarlugu ukiorparparparpassuit. Ila soorlu ippassaani. Ila piffissaq ila sukkangaarmat ilaatigut soorlu. Tassa taanna apeqqutigerusullugu uani aatsaannguaq takusatsinni oqaluttuarputit. Ila isigisagut oqaluttuarivatit taamani taamaalerpugut. Massakkumut sanilliutissagukku isigisatit qanoq ippa massakkut nunatsinni? Maannaleratta eqqarsalaarpunga inuusuttut oqaloqatiginiarukkit paasisinnaanissaa qanoq issava soorlu assersuutigalugu oqaatsinik naalisaanerujussuaq oqaasii ila qanoq eqqumiilliornalaarpoq taavalu assut pikkunarlunilu sakkortulaarpoq, amerlasoorpassuit tuluttut oqallorissimangaarmata. Qallunaatut akuerinatik tuluttut akuerisalersimasut. Nikeriartoqarsimavoq. Nikeriartoqartorujussuusutigut tamatigut. Malinnaaniarneq ajornangajappoq aamma uanga kalakasaagama ilaanuka. Kalakasaagatta nukaralu allalu taava. Makkua nutaaliat computerikujuit ersigigakkit qanoq oqassanerput tassa aasiit oqaatigeqqilaassavara soorlu spiralertinnermi kingornatigut, sutissimanerpunga matorsuaq arlaatigut sorliuneq matunikuugami. Taavalu aatsaat maannakkut soorlu ammartersimanerma kingornatigut anersaarnerulersinnaajartulersimallunga. Assut taanna qutsatigivara. Soorlu imigassaq qimallugu allallu nuannaarniutit qimallugit. Assorsuaq oqiliallaqqavunga. Qujavunga assut ikiorneqarsimagama nunatsinninngaanniit. Marki, Arenamut taanna apeqqutigisara. Filmiliortartorpassuullusi tassa naapisimaartussanngorpusi maani. Taamatut periarfissaqarsinnaaneq qanoruna pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Uanga nammineerlunga taakku filmiliortarnermi namminersulerninni. Filmilioqqaarama saqqummersitseqqaaramalu Nuuk Film Festivalimi takuteqqaarnikuuvoq. Taava tassanilu inuit soorlu Torontominngaanniit aamma Finlandimi Norgemiit assigiinngitsorpassuit takorrateriaramikku filmiliara taava periarfissarparujussuarnik ammaassanikuuvoq. Taava taamaasillunga aallartippunga. Taava inuppassuit naappinnikuusakka siullerpaamilli festivali aallartimmat. 17-imiusoraara, ja, ja. 17-imi. Suli naapittarpakka taakku inuit oqaloqatigisimasakka. Taava suli massakkumut suleqatigisarpakka. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut Pipalukkut Emilikkut sulissutigisimasaat taanna Carstenikkut taamatut ammaassorujussuarami periarfissanik. Ingammik filmiliortarneq suli nutaajusorujussuugami ingammik taamani. Taava taamatut pilersinneqarnera festivalimi aamma soorlu angininngorteqqippaa Filmindustri Kalaallit Nunaanni. Torrak. Taava, ja, pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Laila, illit aamma tassa peqataasussanngorputit. Ja. Suna pissangagiviuk? Filmiliortartoq. Inuit aamma qanoq qisuariassanersut, ila, taanna pissanganarpoq. Aamma qilanaariaqarpara aamma inuppassuit naapitassat, soorunami oqaloqatissat filmiliaat takussallugit. Aamma malinnaasorujussuuvoq nunatsinni avataanngaanniit tulluusimaarutigisarlugit inuusuttorpassuit kakkaak pikkoringaarmata ila, assaa ila inornangajappulluunniit ila assorsuaq taanna massakkut atortorissaarneq aamma taanna ila aammalu piginnaasat ila imaanngilaq soorlu aakka oqarneratut ila nangiartarluni kisianni aamma inunnguusiupput tamakku aamma ila inuit tamakku aamma soorlu erinarsortartuut inunnguutinni makku filmiliortartuupput inunnguutinni ila soorlu imaanngitsoq taamaattuuniarsaralutik ila. Kisiannimi aamma taava sukkatigisumik pikkorissiartorneri. Assorsuaq. Assut nersunaq. Tupinnaqaaq qanoq pinnguallaqqitsigineri. Avataaniit isigalugit assorujussuaq tanngassimaarutigisarpagut suliai arlaatigut takugaangatsigit. Qujanaq. Tassa minutsini aasiit ingerlapallakkamik. Aagga siunissaq eqqarsaatigalugu apeqqut kingulleq. Filmiliaruteqqissavit? Nalulluinnarpara. Pitsorluttunngornikuugama arpassinnaanngilanga. Erinarsorsinnaanngilanga nipaarunnikuugami atornikuunermik. Piffissaq takutikkumaarpaa? Kiusaraliorpaluttorpassuit tatamikkusukkunik utoqqartalilaarlugit. Atagu aperissoqassagaluarpat. Illimmi siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpa filmiliornerusimassaaq? Filmit tungaatigut allannikoorujussuuvunga manuskripterpassuarnik, ila avataarsuarnik, ila avataani ila najugaqarnikuugama suna tamarmi qimallugu allatarpassuaqarpunga arlaatigut qanoq saqqummerumaarput. Immaqa arlaannik Nationalteaterikkullu aamma taakku tapersersorusunnartorujussuupput isiginnaartarneq aamma tassani aagammi filmimi aamma taakku tapersersorusoqarat aamma taakku inuusuttut nunatsinni isiginnaartartut. Tapersersorusunnaraluaqaat assut. Assut imaaliinnarnagit ila. Oquttunut ileqqinniaqinasigit. Ilumut. Katuaq pigisussaagaluarpaat. Katuami. Siini. Iserterniarli. Marki, illimmi siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa pilersaarutinik ulikkaavippunga. Massakkut aamma aallarteqqammerpunga siunissami animationiliassamik takisuuliaq. Imannak titartakkat. Titartaraanngitsoq 3D, computerikkut suliassaq. Najami atilik. Taanna sulissutigerujussuara filmissarpassuillu assigiinngitsut. Pissanganaq. Pissanganaq. Unnuk nuannivippoq pulaartukka Aagga Dam Pedersen, Laila K. Hansen kiisalu Mark Fussing Rosbach. Qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassinga festivalerluarniarisilu. Qujanaq. Qujanaq assersaatigut. Tassa taamaalilluta Illeq naammassivarput maani aallakaatitsivitsinni pulaartugisagut tamarmik qujaffigaagut, ilanngulassiamillu peqataasut kiisalu Messengerikkut toqqaannaq attaveqarfigisatsinnut qujavugut. Illeq sisamanngorpat aallakaatilerutsigu qilanaartuutigisinnaavara Inatsisartunik arnanik pulaartoqarumaaratta, isiginnaarluassamaarisi unnussiorluarisilu.